Helo bawb, a chroeso cynnes ato ni eto yr wythnos hon. Y bore yma, fe gewn ni'r fraint o ymuno a phobl ifanc capel y Priordy ar gyfer I gwasanaeth Nadolig. PIP maen nhw'n galw eu hunain, Pobl Ifanc Priordy, ac I ni'n falch iawn ohonyn nhw bob un ac yn hynod o ddiolchgar iddyn nhw am arwen y gwasanaeth Nadolig hwn. Mae'n siŵr gen I y gawn ni fendith fawr o fod yn ei cwmni. Croeso cynnes I chi gyd felly. Bore da I chi gyd, a chroeso cynnes I wasanaeth Nadolig o bobl ifanc. Mae'r drefn ychydig yn wahanol eleni oherwydd y Covid-19, ond rydym yn falch o fedru cyflwyno'n gwasanaeth gweitha'r amgylchiadau anodd. Gobeithio yn wir y bydd yr hyn sydd gennym i'w gyflwyno o bore yma yn codi'ch calon yng nghanol diflastod a dryswch ein dydd. Heddiw yw'r ail sul yn hymor yr adfent, ac rydym yn mynd I gynnau 2 ganwyll ar droch yr adfent. Cynheuwyd y canwyll gobaith y sul diwethaf, ac heddi fe gynheuwn y ganwyll ffydd, ond sydd hefyd yn cael ei hadnabod fel canwyll Bethlehem. Gadewch I ni weddio. Arglwydd pob goleuni a gobaith, clyw ein gweddi o fawl ac addoliad yn hymor yr adfent, wrth I ni agosau at yr wyl sy'n dathlu genedigaeth Iesu. Gweddiwn y bydd yn Nadolig eleni yn amser I anadlu awyr iach bryniau Bethlehem, I blygu wrth gryd y baban Iesu, ac I ryfeddu wrth weld ei wyneb yn disgleirio gwên cariad Duw. Amen. Bydd Nadolig ddim yr un peth eleni. Di'r cyfrif lawr at y Nadolig ddim yr un peth chwaith. A Countdown to Christmas. Mae wedi bod yn dawel iawn a dydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu cynnal ein gwasanaeth Nadolig arferol yn y capel, sydd fel arfer yn rhan bwysig o'n paratoadau, ond mae rhaid I ni gadw'n hunain yn gilydd yn ddiogel. Rwy'n edrych ymlaen at dreulio dydd Nadolig gyda'r teulu Tybedd. Tybed a fydd y countdown ar ddydd Nadolig yr un peth eleni.
Erbyn amser te ar ddydd Nadolig, mae'r countdown wedi bod. Yn dechrau gyda rhif 10 ac yn gweithio i lawr bob dydd Nadolig. Mae 10 coffi cream neu Turkish Delight ar ôl arweiniad y bocs siocled oherwydd bod neb yn ei hoffi nhw. 10 o gnau wedi cwmpo ar y llawr a phawb yn sefyll arnynt, gan ei malu yn ddarnau man. Yna rhif 9. 9 amlen at yr eid gwag ar ôl yn y bocs. Does dim byd gwaith na rhoi llaw yn y blwch i chwilio am un siocled arall a dyganfod dim ond ymlenni gwag. A dyma ddod at rhif nesaf y countdown dydd Nadolig, sef rhif 8. 8 darn o mince pie wedi gwasgu dan draed. 8 darn o terri'r siocled orange wedi toddi ac yn styc i'w gilydd. 8 o gopannau brwnt yn y sinc. A beth am 7? 7 joc sal o'r crackers Nadolig yn barod i fynd erbyn. 7 Brussels sprout wedi oeri mewn bowlen. A rheini yn gwmni i'r moran oer a'r tatws stwnsh. A dyna ddod at rhif 6. 6 o hetiau papur wedi torri. 6 darn o hen crackers Nadolig yn sownd o dan y soffa. 5 darn o mince pie ar ôl yr ford a'r llawr llawn briwsion. A beth am y rhif 4? 4 gwydr gydag olion lipstick anti-blodwen, anti-meri, mewn gi a 9 arnynt. 4 selection box hanner gwag. 3. 3 anreg arbennig gan wyr doeth o'r dwyrain. Aur, thys a myr. 2 berson gofalus yn gwylio dros y preseb. 1 achubwr, Iesu Grist. 1 plentyn a anwyd i ni. 1 mab a roddwyd i ni. 1 seren a arweiniodd y doethion i Bethlehem. 1 gwaredwr i bontio'r pellter rhwng ni a Duw. 1 a anfonwyd i fod yn oleini i'r holl fyd. Dim ond 1 Emmanuel. 1, sef Duw gyda ni. Na, bydd Nadolig ddim yr un peth. Bydd lot o beth eisiau, ond fe fydd yr un pwysig, sef Iesu gyda ni am byth. Nadolig yn wahanol iawn eleni, ond nid yw'r Nadolig wedi ei chanselo. Nadolig syml fydd hi eleni. Dim partïon gwyllt, dim gwener gwirion, dim allan tan oriau man y bore yn dafflu. Dim cynherddau Nadolig, dim llynechau i'w ddysgu fynd y dolaf. Dim rasio o le i le.
Ia. Nadolig syml fydd hi eleni. Daeth y Covid-19 a llawer o bethau i stop. Gorfodwyd ni i newid ein ffordd o fyw yn llwyr. Be sy'n wir yn bwysig mewn bywyd? Ie, Nadolig llawen, mwy syml fydd hi eleni. Nadolig syml oedd y Nadolig cyntaf. Dim ffws, dim ffwdan, dim hyd yn oed llety. Dim ond un fam ac un tad, ac un baban, ond bod y baban hwnnw yn un arbennig iawn. A'r baban hwnnw sy'n gwneud Nadolig yn sbesial. Na, nid yw'r Nadolig wedi ganslo. Noson Nadolig gan Mererid Hopwood. Mae seren i bob baban heno, a'i gwen hi yn calon bob man. A mae hon sydd yn canos bob llygad, a'i chariad yw'r golau'n fflan. Mae bigael i bob oen bach heno, a chorlan i'w gadw'n glid. Ac ar noson fel heno, rwy'n gwybod bod y doeth yn credu o hyd. Ac os oes mae Herod yn rywle, yn aros am gyfle i ladd, mae lletiwr yn rywle arall, yn barod a stafell un gwadd. A heno, yn cysgod pob coeden, mae yna anreg dan fodcyff praf, yn disgwyl am rywun i'w ffindio a'i dderbyn a'i gadw yn saff. Ac ond i ti agor dylygaeth, fe gyd i'r anreg, cred fi, wedi lapio'n dyn mewn cydachau, yn aros am rywun fel ti. Nadolig llawen i chi gyd. O dawel ddinas Bethlehem, o dan dy sir diri, ac awel fwynt Judea'n dwyn, ei music at y ti. Daw hen o seren newydd glos, i wenu uwch dy a chlywir can, angylio glan, yn llifo drwy y O dawel ddinas Bethlehem, bu geiliaid heno dda. Dros bant a bryn at bresep syn, oddi ar y meisydd draw. A chwilio wnaeth am faban bach, sy'n dod yn geidwad dyn, yn obaith byw i ddynol ryw, y bugail da ei hyn.
golau. Fe fyddan ni ar goll hebfo, ar goll yn llwyr. Fedra i fyth a dychmygu sut brofiad fyddai byw yn y tywyllwch. Y peth gyntaf rwy'n gwneud wrth i'r nos droi mewn yw gosod y switch golau ymlaen. Mae'r tywyllwch yn ddiflas ofnadwy. Mae digon o olau o amgylch y dref ar hyn o bryd. Mae'r cynnol dref wedi gwneud jobyn go lew o arfunno'r dref eleni eto. Bu raid i fair y dref druan drwy'r golau ymlaen yn ddigidol eleni oherwydd y cyfnod clo. Bu raid ffilmio'r digwyddiad ar y ddau ffilm dros y cyfryngau cymdeithasol. Doedd dim hawl cynnal digwyddiad cyhoeddus i wneud hynny fel sy'n digwydd fel arfer. Sa'n credu cafod seremoni i droi goleadau Nadolig y Priordy ymlaen. Syniad da i cael y goeden a'r golau y tu allan eleni, gan nad oedd yn syniad da i ddod â'r goeden tu mewn i'r capel o dan yr ymgylchiadau presennol. Mae rai o ganwylliau gyda ni yn y capel ar dorch yr adfent. Mae cysylltiad agos iawn rhwng Nadolig a goleuni. Oes wir, roedd y byd dywyll i gyd cyn i Iesu gael ei eni. Nid yn dywyll yn llythrenol, ond yn dywyll yn yr ystyr bod pawb yn ddiflas ac yn anobeithio am ddyfodol gwell. Ond pe bai nhw wedi gwrando ar proffwyd Eseia, fe fyddant yn gwybod bod Duw wedi addo y byddai baban bach yn dod yn oleuni i'r byd. Dyma Gareth i ddarllen hanes. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Ti wedi lluosogi'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dathlu dy flaen di fel ffermwyr adeg y cynheuaf, neu filwyr yn cael sbri wrth rannu'r ysbail. Achos oedd ti wedi torri'r iau oedd yn faich arnyn nhw, a'r ffon oedd yn curo'u cefnau nhw, sef gwialen y meistr gwaith. Fel y gwnes ti bryd hynny yn Midian. Bydd yr esgidiau fi'n sathru maes y gad, a'r gwisgoedd gafodd ei rholio mewn gwaed, yn cael ei taflu i'r fflamau i'w llosgi. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd e'n cael ei alw yn strategydd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Fydd y lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant diben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau a thyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan, ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd.
ffordd o rannu neges y ffydd Gristnogol yw drwy ddathlu Cristingl. Golyga Cristingl goleuni Crist ac mae'n symbol o'r ffydd Gristnogol. Flynyddoedd maith yn ôl, gofynnwyd i blant i fynd â'n rhegion i'w gosod wrth y cryd yn yr eglwys. Doedd gan i'n teulu ddim digon o arian i brynu anrhegion, ond roedden nhw'n benderfynol o fynd â rhywbeth. Dyma nhw'n dod o hyd i oren, a meddwl efallai fydde'r oren yn addas i'w gyflwyno fel rhodd. Ond, pan welsant ei fod wedi llwydo chydig ar ei ben, roedden nhw'n siomedig iawn. Fodd bynnag, penderfynodd y teulu dynnu'r darn wedi llwydo a goswyd canwyll ar ei ben a'i droi'n lamp. Gan feddwl ei fod yn edrych braidd yn ddiflas, tynnodd un o'r merched rhiban coch o'i gwallt a'i glymu o amgylch yr oren. Cawsant ychydig o drafferth yn ei osod yn ei le, felly fe wnaethant ei roi yn sownd gyda phedau'r ffon bach a gosod cwrent ar ei blaenau. Aethant ar lamp i'r eglwys gan ofni beth fyddai ymateb plant eraill. Fodd bynnag, roedd yr offeiriad yn hynod falch o'i hanreg, a dywedodd wrth y gynulleidfa pa mor arbennig ydoedd. Gwelodd yr offeiriad symboliaeth arbennig yn y lamp. Mae'r oren yn grwn fel y byd. Mae'r ganwyll yn dal ac yn syth ac yn rhoi goleuni yn y tywyllwch fel cariad Duw. Mae rhiban yn mynd o amgylch y byd ac yn symbol o waed Crist pan bu farw ar y groes. Mae'r pedair ffon yn pwyntio gyfeiriadau gwahanol sydd yn cynrychioli'r gogledd, de, dwyrain a'r gorllewin, ac hefyd yn cynrychioli'r pedwar tymor. Mae'r ffrwyther cnau ac ambell drolosyn yn cynrychioli'r ffrwyther ddaear, wedi'i meithi gan yr haul ar glaw. Gweddion. O Dduw, cyflwynwn i ti ein boliad a diolch am ystyr a llawenydd yr oer rhyfeddol hon. Tywys ni yn dychymyg a ffydd i wrando can yr anghelion, i ddilyn arweiniad y seren, i ganfod ei ogoniant. Yn yr un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd yn presed, ac yng nghwmni bugeiliaid a doethion, i syrthio i lawr a'i addoli. Cyflwynwn i ti, o Dduw, o fidiau a helyntio dy blant a phawb sydd mewn angen yn y Nadolig hwn, a gweddio dros bawb sydd yn ei gwasanaethu. Dwedodd Iesu, yn gymaint ag i chi ei wneud i un o'r lleiaf o'r rhain, fy mrodyr, i mi y gwneithoch. Mae'r Cristingl yn un atgoffa o'n byd ac felly gweddion dros holl bobl y byd yn ei bywyd bob dydd a'i gwaith, am ein teuluoedd, ffrindiau a chymdogion ac am bawb sy'n unig. Am i ni ddisgleirio goleuni Crist yn y mannau tywyll sy'n y byd, am gymorth i ofalu am dy fyd. Am y rai sydd heb y pethau da rydyn ni'n ei cymryd yn ganiatawol, am y rai sydd heb wybod am oleuni Iesu yn ei bywydau. Am dangnefedd yn y byd, am ein anghenion ein hunain ac anghenion eraill, am y rai sy'n ein harwain, yn ein dysgu ac yn ein helpu i fyw gyda'n gilydd, am bawb sy'n drist, mewn perygl neu drallod, am yr holl blant a phobl ifanc sydd heb fwyd, dillad na chartref, am y rai sydd angen cymorth Duw, yn enwedig y rai sy'n wael ac yn bryderus, yr unig a'r ofnus, ac am y rai sy'n gofalu amdanyn nhw. Yn Nadolig hwn, goleua'r corneli hynny mywydau'r rhai sydd wedi diwyllu oherwydd o iechyd, gofid, siom a methiant. Goleua'r bywydau'r bobl sydd wedi ac sydd yn parhau i ddioddef o effeithiau Covid-19. Dros wyl y Nadolig, bendithiad ddathliadau tawel a rhwyn i synwyr cyffredin, toethineb, amynedd a gras,
er mwyn parchu'r cyfyngiadau sydd mewn lle, yn y gobaith y gweld yn oleuni drwy'r tywyllwch presennol hwn. Ond hyd yn oed yn y tywyllwch mwyaf, diolchwn bod goleuni Crist yn parhau i lewyrchu. Y mae'r goleuni'n llewyrchu'n y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Byddwn ni yn gweddiau gyd at ei gilydd drwy weddio gwedi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn unna i'n diledwyr. Ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Y Cristungol. Yr oren hwn ar gledr llaw yw ffrwyth y ddeiar hael, a ddaw a'i hanreg hi i deulu dyn, y ffrwyth y ddeiar gron neu hun. Y cariad nad yw byth ar drai sydd yn cofleidio'r byd a'i fai. Yw riban goch o galfari sy'n dal yn dyn amdano ni. Anregion melys 4 ban trwy'r 4 tymor yw ein ran. A phan mai di bydd yn ein gorwelion, cawn gynnu cannwyll yn y galon. A chynnau gobaith gwyn o hyd yng nghefn nos geiaf oer ein byd. Awna'n Cristungol tua'r thref, ac yn ein llaw bydd lluniau'r nef. Llywyrched goleuni Crist arnoch a gwasgaru'r tywyllwch o'ch blaen. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.